lihat jerat guys. Tidak kena guys. Ini guys, tidak kena guys. Guys, ini guys, ini guys, ini guys jeratnya. Lihat ini. Ini lagi satu guys. Nggak kena guys. Yang pasang kemarin dulu guys. Tinggal yang terakhir guys. Kita lihat guys yang terakhir. Terakhir guys. Tinggal yang terakhir guys, kita lihat. Apakah ada hasil hari ini guys. Ini yang terakhir. Oh ini. Kecil guys. Ini guys kecil.
hasilnya guys. Ini yang kena baru-baru guys, pasang kembali guys jeratnya. Ya pulang guys, hari ini dapat 1 ekor saja guys, lumayan.